Башкортостан Республикаһының дәүләт телдәрен һәм халык телдәрен һаклауга, үстерүгә юнәлтелгән грант конкурсы старт алды. Бар үҙенсәлектәрен студия ҡунаҡтары, республика башлығы гранттары фонды белгестәре Айнур Зәйнетдинов һәм Әлия Ибрахимова ҡаршы ала. Хәйерле иртә, ҡунаҡтар. Хәйерле иртә. Студияла күреүегеҙгә шатбыҙ. Был грант конкурсы 3-нче йыл үткәрелә. 5-нче йыл. 5-нче йыл үткәрелә. Үҙенсәлектәр нимәлә? 5-нче йыл үткәрелә инде. Аллаға шөкөр, матур гына алып барабыҙ, үткәреп торабыҙ. Һәм дә инде быйылғы конкурс күләме шулай былтырғы йылдарға һымаҡ 50 миллион һум тәшкил итә. Ә инде бер заявка иң күбендә 3 миллионға дәғүә итә ала. Үҙенсәлектәренә килгәндә инде, менә беҙҙең, мәҫәлән, менә ошо конкурс беҙҙең айырылып тора, сөнки ошо конкурста гына, ябай гына әйткәндә, телдәр конкурсына беҙҙең икенсе төбәктәрҙән дә заявка бирергә була. Ләкин ул заявкалар беҙҙең башҡорт телен һаҡлауға һәм үҫтереүгә йүнәлтелгән булырға тейеш. Аңлашылды. 5 апрелдән гранттарға ғаризалар ҡабул ителә башлаған бит инде. Уҙған йыл менән сағыштырғанда гранттарға бына заявкалар күберәкме, әллә әҙерәк киләме? Әүҙем ҡатнашалармы? Ысынлап та 5 апрелдән 6 майға тиклем беҙҙең конкурс старт алды бит инде. Ошо үткән 4 йыл исендә барыһы 702 заявка булды ғариза инде. Аларҙың 134 проекты еңеп сыҡты. Суммаһы 230 миллион. Ошолай быйылда актив ҡатнашырҙар беҙҙең грант яҙыусыларыбыҙ тип уйлайбыҙ инде. Һәм үҙенсәлектәренә иң иҫтә ҡалған проекттарҙың әйтеп үткәндә инде, уныһы беҙҙең беренсенән пособиялар ҡулланмалар инде. Былтыр 2023 йылда яңы ҡараш тигән башҡорт телендә методик ҡулланма сыҡты. Ул өлкәндәр өсөн дә һәм балалар өсөн дә бик аңлайышлы, ябай телдә яҙылған. Беҙҙең халыҡ телендә һөйләшергә, улар өсөн өйрәнергә бик йәтеш тип әйтәйек инде. Тағы ла бер беҙҙең айырыуса тип әйтәйек инде, билдәле тип әйтәйек, проекттарҙың береһе былтыр 2023 йылда сыҡҡан Homay платформаһында Әминә колонкаһы. Ул башҡорт һәм рус телендә аңлай, башҡорт телендә йырҙар йырлай, әкиәт һөйләй, һорауҙарға яуап бирә. Анан һуң башҡорт милли рецепттарын белә. Шуға ул инде иң беренсе 5 колонка балалар баҡсаһына тапшырылды. Артабан тағы ла башланғыс кластар уҡыусыларына тапшырылырға тейеш инде. Шуға артабанда уның өҫтөндә ентекләп эш алып барыла. Ысынлап та бик шәп проекттар яҙалар икән грантта ҡатнашыусылар. Ҡатнашыусыларға килгәндә кемдәр дәғүә итә ала? Уларҙың йәш буйынса ниндәйҙер сикләүҙәр бармы? Шарттары, талаптары нисек? Шарттарына килгәндә инде, беҙҙең һәр бер эфирҙа әйтеп китәм, беҙҙә тик коммерция ҡарамаған ойошмалар ғына ҡатнаша ала. Руссалап әйткәндә НКО. НКО, ябайса или руса әйткәнсә НКО тип атала. Ул беҙҙең указда яҙылған, беҙ коммерция ҡарамаған ойошмалар ғына эшләй алабыҙ, уларҙан заявка көтәбеҙ, уларҙы конкурста улар ғына ҡатнаша ала. Шунан һуң инде ойошманың дәүләт теркәлеүенә ҡарарға тейешбеҙ. Яғни конкурсына ҡатнашырға теләһәләр, дәүләт теркәлеүенән кәмендә 1 йыл үтергә тейеш. Улар шул 1 йыл эсендә актив эшләп, үҙҙә ниндәйҙер база эшләп килергә тейештәр. Шунан һуң инде менә бер анан ҡалып, был 2 талаптан ҡалып, тағы бер талап тураһында әйтеп үтәһегелә, ул да булһа шул ойошманың эшмәкәрлеге. Яғни менә һәр бер ойошманың үҙенең уставы бар. Шул уставта уларҙың эшләй торған йүнәлештәре бар. Яғни эшләгән йүнәлеше, яғни эшләй ала тигән шул төрлө йүнәлештәр яҙыла. Һәм дә инде ошо йүнәлештәр беҙҙең конкурстың тематикаларына тап килергә тейеш, яғни оҡшаш булырға тейеш. Менә ошондай ябай ғына тип, ябай да, ауыр да өс талап, иң ҙур талаптар. Ошо талаптарҙы үтәһәгеҙ, беҙҙең конкурста ҡатнашып, матур еңеү яуларға була. Мөмкин. Бына һәр талаптарҙы әйтеп үттегеҙ бит инде. Һеҙ үҙегеҙ республика халҡынан ниндәйерәк йүнәлештә заявкалар ҡабул итергә теләр инегеҙ? Бәлки бына телевизор ҡарап ултырған бер тамашасы. Ҡатнашҡыһы килә, идея юҡ. Юҡ, идея әйтһәгеҙ, ул тиҙ генә эшләй һалып та ҡуйыр. Мәҫәлән,
Беренче елдарда туган телде өйрәнүгә күбрәк саралар юнәлтелгән иде бит инде. Туган тел турында язалар иде. Ә менә соңгы елдарда безнең веб-продуктлар актуаль булып китте инде. Мәсәлән, ул инде сайт, приложениялар телефонга безнең аңлавыбызча хәзерге безнең яшьтәр, балалар да бит инде барыбыз да шул телефонда утырабыз, интернет селтәре берәүгә лә сер түгел, барыгыла шунда күбрәк вакыт утырабыз бит инде. Шуның өчен менә кулланмалардан тыш, ысынлап та шул приложениялар һәм сайттар хәзерге көндә безнең өчен еңел дә, уңайлы да дип уйлыйбыз инде. Буш вакытта инеп кенә карап сыгу бөтәһесен дә уңайлы. Менә шуңа күрә хәзерге көндә шул актуаль һәм тагыла безнең проекттар барыгыла күбрәк халык өчен эшләнгән бит инде. Ысынлап та менә ошо оешмалар дигәнеле, коммерциягә карамаган оешмалар, ул менә айрым халык өчен үзләренең төп юнәлештәре үзләренә аңлашылган булган, ябай гына кешеләр өчен үзләре язып, үзләренең идеяларын тормышка ашыралар инде. Күбрәк халык өчен юнәлтелгән. Менә үзләре күбрәк менә оешмаларда бит инде безнең хөкүмәткә карамаган организация булырга тиеш. Мәктәп, балалар баксаһы, алар катнаша алмый бит инде. Шуңа күрә әгәр дә улар балалар өчен яки берәй өлкәннәр өчен берәй идеялары булһа, алар менә оешмалар белән дуслашып, алар белән кәңәшләшеп, уларның исеменнән үзләренең хыялдарын тәйтәйген идеяларын тормышка ашырырга мөмкинлекләре бар. Шулай ук та проекттарга килгәндә хорамаенса булмайды. Үзендә кызыксындырган хорау, бер үк проект менән ел һайын катнашкан кешеләр бармы? Улай мөмкинме? Әйе. Улай мөмкин, катнашкан бар, ул бердә ни түгел. Ондай булып тора, ондай проекттар, заявкалар. Ләкин инде шундай заявканы ягынан бирергә теләһәгез, оның өстендә Хаталар өстендә эшләр кирәк инде. Әлбәттә. Чөнки һез шул заявканы тагы бирһәгез, үзгәртеп даталарын һез тагы еңмәясаксыз. Шуның өчен бик мөһим хаталар өстендә эшләү һәм дә инде менә ошо заявканы сифатлы яхшырту. Ошо хаталарды белер өчен, мәсәлән, һезгә нисектер сыгып, шылтыратыпмы? Бәлки килеп, һездән кәңәшләр алырга мөмкинме дип тамашасылар шылтыратып карый. Әйе. Мөмкин. Безнең рәсми сайт бар, Гранты главы 102.rf дип атала, һәм безнең инде социаль селтәрдә безнең актив, онда безнең төрле яңалыктар язабыз һәм дә инде булган вебинарлар, буласак вебинарлар, семинарлар, төрле уку формасында эшләгән эшләребез, шуның турында без игълан итеп торабыз. Шуңа күрә кемдә кем безнең менән безгә заявка бирергә теләй, кемдә кем еңеу яулаһы килә, иң төп бит әйтеп бирергә була. Улар өчен инде бик мөһим безнең семинарларга, вебинарларга, төрле уку эшләгән эшләргә килергә. Үзең килеп һөйләшәм тиһәң, мәсәлән, кагыда тотып проект үтәтәм тиһәң, инде адрес буенча килергә. Безгә килергә була, ләкин һезгә Алдан язылырга кирәктер инде. Язылырга ла түгел. Безнең конкурс вакытында, актив конкурс вакытында без улай консультация бирә алмыйбыз. Чөнки кемгәдер биреп, икенче кеше, кем килмәгән кеше, ул үзенең заявкаһы көчсезрәк булуы мөмкин. Шуның өчен актив булган вакытта, актив заявкалар килгән вакытта без ондай консультация бирмәйбез. Ләкин бер һорау булһа, ике һорау булһа, шылтыратыгыз, һәр вакыт нимә менән ярдәм итә алабыз, ярдәм итәбез, һорауларыгызга җавап бирәбез, төрлесе ярдәм итәргә тырышабыз. Ләкин менә ошондай кагыз менән килгән вакытта алган дур заявка менән заявкалар биргән вакытта без уларга ярдәм итә алмыйбыз. Кызганычка каршы. Рәхмәт, әңгәмә өчен шундай төпле матур кәңәштәр булды. Сынлап та бергәләшеп, башкорт телен үстерәк, башкорт телен һаклаек һәм төрле конкурсларда отып, төрле грантларга актив катнашайык. Dur рәхмәт әңгәмә өчен студияла кунакта Республика башлыгы грантлары фонды белгечләре Айнур Зәйнетдинов һәм Әлия Әбдрәхимова булды. Уңышлы көн һәргә.